Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах, фикъхӀ урок китабана. Абдурахман, бисмилла. Китабул джинаят, Китабул хьудуд ю. Китабул хьудуд. Бисмилла. Вай маттахь таӀзар олу цунах, хьудуд аьлча. Хьаддун аьлча таӀзар хуьлу иза, Гуьмс? ТаӀзар, таӀзират дац. ТаӀзират ду ша. Хьад ша, аз дозанаш олу маьӀна доккху, цхьаволчо таӀзар олу маьӀна доккху. Иштта хезна-кх суна, Аллаху аӀлам. МаьӀна шиа даккхаш таӀзар хир доккху. ФикъхӀ объяснение. ТӀаккха, бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллам. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Аллахьига доӀа дина, дӀалур ду вай Дала мукъалахь, Аллахьа вай пайдане долуш долчу Ӏилмангахь совдогӀийла аьлла доьхуш, кхетам совбоккхийла аьлла доьхуш, Ӏамал совйоккхийла аьлла доьхуш Аллахьига. ТӀаккха тахана фикъхӀ ду-кх вай Дала мукъалахь, хӀора понедельникехь 9 даьлча хьоьхуш ду вай, кхузара хенца Европера бес-бесара ю хенаш ду, Скандинавехь шен хан ю, тӀаккха Париже, Германи, цу агӀор шен хан ю. Баб ахькаму икъаматил хьадди аьлла ду вай тӀекхаьчча, Китабул хьудудан чохь дара вай, иза дийцира вай шуьга, шолгӀачун тӀекхеча вай баббан чу, баб хьадду зина аьлла. Хьалха 76-й лекци чохь дийцира вай иза дакъа. ТӀаккха баб ахькам икъаматул хьадди аьлла. ХӀинца баб хьадду зина аьлла дуьйцур ду вай. Дакъа дуьйцур ду вай, хьадда зина, зина динчунна хӀун таӀзар догӀу аьлла, и дакъа дуьйцур ду вай тахана. Доцца дуй хьуна дуьйцур ду вай, делахь даккхий жайнаш чудевллачехь мелла алсам дуьйцур дара иза. Кху чохь цхьа ши листок бен дац шуна, цхьа жима сатоьхчахьана. الضابط الأول, хьалхара йолу правило ю боху кхузахь, шиъ правило ю шуна. شروط وجوب حد الزنا ثلاثة. Бехкамаш, ваджиб болуш болу бехкамаш, зина динчунна долу таӀзарах кхоъ боху боху. تغييب الحشفة أو قدرها في فرج آدمية حية. Дийна йолуш йолу адаманна, тӀаккха цуьнан бехке меттиг чу бехке меттиг ма яьллехьа, къайлаьлча и бехке меттиг, тӀаккха цуьнах дуй хьуна хьад догӀуш хуьлу хьуна боху. تغييب الحشفة أو قدرها في فرج آدمية حية. ТӀуллабул Ӏилм кхетар бу аьлла хета суна соьх. ТӀаккха делахь мелла а эхь хеташ ду вай хӀара хьоьхучу хенахь, делахь а Аллахьа эхь хеташ вац бакъонах хаа дезаш хӀуманаш ду ерш, къаьсттина мутаӀеллимашна. ТӀаккха и хьашафат дуй хьуна къайлаьлчахьа, тӀаккха оцу бехке меттигахьа, тӀаккха дуй хьуна зина лоруш ду иза боху. Кхо кхузахь хӀинца таӀриф ечу хенахь боху кхо кхузахь лахахьа, таӀликъаташ а ду кхой кхуьнах, йинчу хенахь кху жайнехьа: هو فعل الفاحشة في قبل آدمية حية. Боьхалла яр ду-кх и боху, бехке меттиге, хьалхара йолчу бехке меттигехь еш йолу боьхалла ю-кх иза боху. ТӀаккха зина дуй ша. ТӀаккха кхузахь шолгӀа дерг хьахийра цо кхузахь آدمية حية аьлчахьа, في فرج آدمية حية аьлча. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لماعز, Делан Элчано аьлла МаӀизига: أنكتها, аьлла цо, أنكتها؟ فقال: نعم. Бехке меттиг къайлаелларий хьан аьлла. فقال, цо аьлла: حتى غاب ذلك, къайлаяллалц аьлла, منك في ذلك، منها كما يغيب المرود في المكحلة والرشاء في البئر. قال: نعم. Делан Элчано аьлла: حتى غاب ذلك منك, хьоьгара и хьан бехке меттигах йолу иза меттиг къайлаяллалц аьлла цо, منها, хьоьх йолу цуьнан чохь аьлла. كما يغيب, шекъан чохь муха ер яра къайла дуй хьуна перо. И шекъана чернильница цу чу Ӏаьрча дуй хьуна, перо чу Ӏутту-кх, иштта аьлла масал далош Делан Элчано. والرشاء, иштта дуй хьуна, муш дуй хьуна, чу кхоьссича шен ведарца дуй хьуна, гӀуна чу кхоьссичахьа, иштта къайла йолу боху иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дарий иза аьлла хаьттина цо МаӀизига, таӀзар далле хьалха, вер кхин а доккха ма дай дуй хьуна, эхь ца хеташ хатта дезаш хуьлу иза тӀаккха, и къади вуй, и суд еш верг. Делан Элчано хаьттинчу хенахь цо «наӀам» аьлла-кх, хӀаъ, дара-кх иза аьлла иштта. Хьадис дийцинарг Абу Дауд ву, цӀена хьадис ду иза. Иштта далил ду Ӏабдулла бин МасӀуда дийцина, قال إن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа саг веара боху Делан Элча волчуьнга. فقال: يا رسول الله, элира цо, إني لقيت امرأة, со зудчуьнца кхетар хилира шен боху. فأصبت منها كل شيء إلا الجماع. Зудчуьнца кхетар хилира шен боху цо, жимаӀ доцург, бехке меттиг къайлаялар йоцург дац. Бехке меттехьа, бехке меттиг къайлаялар доцург. فأنزل الله تعالى, Дала цу меттиг Къуръан аят доссийна, кхунна цу гӀокъа лаьцна, тӀаккха: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. ТӀаккха яра динега къа ду оцу саго, делахьа зина дар санна къа дац хӀара аьлла. وأقم الصلاة, ламаз хӀотта ахьа, طرفي النهار, Ӏуьйранна, суьйранна, وزلفا من الليل, суьйранна ламаз хӀотта ахьа, буьйсанна бохург ду-кх иза. إن الحسنات, боккъала дика Ӏамалш, يذهبن السيئات, вон Ӏамалш дӀайиъ хьуна боху. Школехь два даьккхича, пятёрка даккха гӀерташ, цхьаъ доккху, шиъ доккхуш, и двойка къайладаккха гӀерташ ма хуьлий адама, Дала тӀаккха вайна кхетийтархьама, дика Ӏамал шайя ахь дина долу вон хӀума къайладаккха боху. Кхетий вай? Цундела Деле гечдар доьхуш хила деза вай, أستغفر الله وأتوب إليه бохуша. فقال الرجل, стаго аьлла кхинта, يا رسول الله, аьлла цо юха. ألي هذا, суна доьссина ду яра аьлла. قال: لجميع أمتي كلهم, дерриге шен умматана доьссина ду-кх хӀара аят аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга. Яра Суратул ХӀуд чохь далийна ду. 114 долу аят. ТӀаккха: انتفاء الشبهة شروط حد الزنا ثلاثة, элира-кх вай, бехкамаш важиб хуьлуш хилла таӀзар дар зинах маса бу элира вай, кхоъ бу элира вай. ХӀинца цхьаъ царах хӀун ду аьлча, и бехке меттиг къайлаялар. ШолгӀа дерг انتفاء الشبهة, шеко йолуш хила дезаш дац-кх иза. Вай элира-кх дуй хьуна, хила там бу саг дуй хьуна шен чу вахана, шен чу ваханчохь, цуьнан моьттана шен хӀусамнана, тӀаккха иштта зина хила там бу. ТӀаккха أجمع, аьлла имам Ибн Мунзирс далийна, أجمع, Ӏеламнехан барт хилла, كل من نحفظ عنه من أهل العلم, Ӏеламнахагара оха мел Ӏамийна хьаэцна оха Ӏеламнахагара боху, نحفظ, оцу Ӏеламнахагара оха хьаэцнарг хӀун ду, иджмаъ хилла хьадеанарг ду-кх, أن الحدود, таӀзарш хӀотталуш дац боху, наказание юй, наказание, то есть решение, судебное решение еш яц таӀзар хӀотталуш, нагахь санна шеко ялахь цигахь. ШариӀатский правила муха хьаеана, الحدود تدرأ بالشبهات аьлла. أن الحدود تدرأ بالشبهات аьлла. Далийна кхо кхузахь, иджмаъ хилла аьлла, Ӏеламнаха единогласно ю, тӀаккха шеконца таӀзар хӀотталуш дац. Цуьнан моьттар шен йига ю иза. Кхетий вай? ТӀаккха تدرأ بالشبهات, шеконца таӀзар деш дац. И шариатский правила хӀора къедана хаа езаш ю, хӀора имамана хаа езаш ю. ТӀаккха доьалгӀа дерг боху кхо хӀинца кхузахь, лекхахь далуш ду-кх ثبوت بالإقرار. ТаӀзар маца хуьлуш ду-кх, кхо бехкам бу элира кхо, цхьаъ царах бехке меттиг къайлаяьлла, шолгӀаниг шубат хила ца езар цигахь, кхозлагӀа дерг ثبوت بالإقرار. Оцу преступление йина волу саго и дарий доккху тӀелоцу цо ша и дина олий, тӀелоцуш ву-кх иза хӀинца. Далил ду-кх доьалгӀа кхузахь далуш. Аби ХӀурайрас далийна долу хьадис ду: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. Делан элча волчуьнга саг веара боху, Делан элча маьждигехь волчу хенахь. فناداه, цо цуьнга кхайкхира, فقال: يا رسول الله, элира цо цуьнга, إني زنيت, ша зина дина-кх аьлла. فأعرض عنه حتى ردد عليه. Делан элча дӀавирзина цуьнах. Лууш вац Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагана таӀзарш хӀиттадан. ЦӀийх хьога вац Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба динан дац цӀийх хьога. Хьогал дац бусалба дин ду. Цхьаболчеран моьтту ду иштта. فناداه فقال: يا رسول الله, Делан элчане кхайкхина цо, إني زنيت, ша зина дина, признать дина цо. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавирзина хилла-кх цунах, فأعرض عنه حتى ردد عليه أربع مرات, диъаза аьлла-кх цо цуьнга признание еш. فلما شهد, иштта виъ свидетель меттан получается хуьлу-кх иза. فلما شهد على نفسه, ша шена дуьйхьа мукӀарло динчу хенахь саго, أربع شهادات, диъаза дуьйхьа мукӀарло динчу хенахь признание йина-кх цо. دعاه النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано хьакхайкхина-кх иза. فقال: أبك جنون؟ Хьераваьлла-м вац хьо, лартӀехь вуй хьо, аьлла цо. Хьо хьекъалца эшна-м вац хьо. قال, оцу саго хӀун аьлла: لا. قال: فهل أحصنت؟ Делан элчано аьлла-кх цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вац ша хьераваьлла аьллачу хенахь цу саго, فهل أحسنت, зуда ялийна вуй хьо аьлла хьалха дуьйгӀу. Зуда ялийна хиллий хьо, хьанал чам кхетта вуй хьо аьлла хаьттина цо. И зуда, стаг а хьанал чам кхетта хилчахьа, наказание более суровый хуьлуш ю-кх. قال: نعم, ву ша аьлла-кх цо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх: اذهبوا به فارجموه. ГӀа а гӀой, дуьлу, гӀа а гӀой, тӀулгаш тоха цуьнан аьлла-кх, فارجموه аьлла. ТӀаккха шен гӀиллакх ду-кх цуьнан, муха тухуш ду аьлла, тӀулгаш наказать муха веш ву аьлла. Бухарис, Муслимс дийцина лекхара степень хьадис ду иза. ЦӀеначарах долу хьадис ду иза. Иштта, وعنه, цунах лаьцна дуьйцуша дийцар ду-кх, في قصة عسيف, дийцар ду дуьйцуша, وفيها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла-кх: واغد يا أنيس, Унайс, гӀа а гӀой, аьлла цо, إلى امرأة هذا, яра зуда йолччуьнга гӀой, аьлла. فإن اعترفت, цу зудчо даре дахьа, цо тӀелацахьа, فارجمها, цуьнан ражм е, аьлла. Кхетий вай? Оцу зудчунна, хьенех-минех зудчунна, нагахь санна цо признание яхьа, тӀаккха цуьнан таӀзар де, аьлла. Ражм е бохург ду, наказание е боху цуьнан, ражма, тӀулгаш тухий наказание. ТӀаккха, أو شهادة, я кхин нах болуш, хьовсал, вай элира-кх дуьхьа меттехьа, бехкамаш бу аьлла, ваджиб болуш болу бехкамаш бу, таӀзар далле хьалха дуьхьа хила дезаш болу бехкамаш бу уьш. Кхетий вай? Хьа а оьций, цхьана наха дуьхьа цо зина дина олий саг наказать веш ца хуьлу-кх. Кхетий вай? Сразу веш ца хуьлу-кх иза. Амма цо цӀе беххийтина, не те места залез олу-кх вай доцдича. БоьгӀа бараш чухула лелаш хилча, публичный боьгӀа дамаш чухула лелаш хилча, боьгӀа наха царна доттагӀалла цунна хилчахь, шен цӀе беххийтина цо. Делахь иза цуьнах цӀанвала везаш хуьлу саг, делахь дуьхьа хӀара хьад дац цуьнан деш, кхетий вай? ТӀулгаш тухий вуьйш вац иза, нахана юккъе дӀа а хӀоттой. Кхетий вай? Иштта дац цуьнан. أو شهادة боху, я тоьшалла деш нах хуьлу-кх элира-кх вай. قال تعالى, Дала Къуръан чу аьлла, цуьнан бух балуш оцу матнанна: والذين يأتين الفاحشة, боьхалла еш болу нах, зина деш болу нах боху, من نسائكم, шу зударшах, я зударий болчу боьрша нахах. Обычно вай нахана юккъехьа зуда дуй хьуна боьхало, боьха лелаш хилча. Боьрша сага иштта порицать ца во вай наха дуй хьуна. Иза чӀогӀа гӀо дуй хьуна гӀиллакх ду вай нахана юккъехь тӀаьхьара заман чохь даьржина. Боьрша саго чу бер ца дахьа дела, цундела нормально хета доладелла цхьаболчарна боьрша саг ву бохуш иза, амма зудчо бер дахьа дела, зудчунах бала алсам хуьлу дела, цундела порицание зудчунна алсам ю, боьрша сагана кӀезге буьйлабелла. Амма ший и цхьа преступление еш ду. Дала Къуръан чохь боху: والذين يأتين الفاحشة من نسائكم, шу зударшаха боьхалла еш болу зударий буй уьш, فاستشهدوا عليهن, царна тоьшалле хуьлийла аьлла-кх Дала, أربعة منكم, виъ тоьшалхо хуьлийла, тоьшалла дечу хенахь. Зударшна а, боьрша нахана а ду шуна и догӀуш виъ тоьшалла. وقوله تعالى, иштта Дала аьлла Къуръан чохь: والذين يرمون المحصنات, тӀаккха цӀена болуш болу зударшна доцург олуш болу нах буй уьш, кхоссар еш, доцург олуш, يرمون. ТӀаккха, ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, цул тӀаьхьа уьш виъ тоьшалла цаьрца ца валавахь, аьлла-кх АллахӀа. فاجلدوهم, и тоьшалла деш болу нах бац, виъ ца хуьлуш, кхоъ валахь, шиъ валахь, цхьаъ валахь, хьенех-минех зудчо зина дина бохуш далахь. Кхетий вай, я хьенех-минех йоӀо зина дина бохуш далахь, АллахӀа хӀун боху цу аятехь: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. ТӀаккха царна гӀажмаш тоха аьлла Дала, гӀажмаш тухуш ю. فاجلدوهم аьлла, цу нахана, цхьаъ валахь, шиъ валахь, кхоъ валахь, царна гӀажмаш тоха аьлла, маса гӀаж, 80, 90 гӀаж ю-кх уьш, тоха царна аьлла. Нахана юкъахь тухуш ю-кх уьш, хӀунда аьлча нехан сий цара бехдина дела. И аят дера далийна Суратун Нур чохь, четвёртый аят ду шуна, доьалгӀа аят. قال имам Ибн Мунзир, цо аьлла цу хьокъехь лаьцна: وأجمعوا على أن الشهادة على الزنا أربعة. Ӏеламнех барт хилла-кх, зина дина аьлла, саг хуьлийла, зуда хуьлийла, иза обычно зударшна олуш хуьлу дукха дерг даьржинарг. Кхетий вай, цундела обычно мухьсанатин аьлла далийна Дала, зударий цӀе яьккхина, зударий женского рода далийна. ТӀаккха على الزنا нагахь санна, وأجمعوا, Ӏеламнех барт хилла-кх, тоьшалла деш болу нах зинана виъ хила везаш ву кхунна аьлла. لا يقبل أقل منهم, кӀезиг болчаьргара тоьшалла къобалдеш дац-кх боху иза. Кхетий вай? الدليل хӀинца юха الضابط الثاني, шолгӀа правилгахь хӀун боху: حد الزنا الرجم للمحصن. حد الزنا, таӀзар, зина дичахь я деш долу таӀзар муьлха ду аьлча, الرجم, тӀулгаш тоьхна вуьйш ву, للمحصن, зуда хуьлийла и, стаг хуьлийла иза. ТӀаккха кхузахь Ӏумар бин Хаттабас аьлла долу дешнаш даладо-кх: أنه خطب, цо хутбат дира-кх, нахана хьехам бира-кх цо. إن الله بعث محمدا بالحق, Дала Мухьаммад пайхамар бакъонца ваийтина аьлла. وأنزل عليه الكتاب, АллахӀа цуьнан тептар доссийна аьлла. ТӀаккха: وأنزل عليه الكتاب، فكان فيما أنزل الله عليه آية الرجم، قرأناها ووعيناها وعقلناها. Асхьабо хӀун аьлла хӀинца Ӏумарса: فكان فيما أنزل الله, АллахӀа доссийначарах дара-кх хьуна боху آية الرجم. Ражмах лаьцна, ай тӀулгаш тоьхна вер хьокъехь лаьцна доссийна аят дара боху. Оха и деша а дийшира боху. Тхо цунах кхета а кхийтира боху. Ойла а йира оха цунах боху. فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ӏумарс боху, Делан Элчано хьад дира боху, ورجمنا بعده, Делан Элчано хьад дира, таӀзар дира боху ду-кх и хьад. Наказание ю-кх иза. Уголовный ду-кх преступление, наха йинарг ду. Кхетий вай? А хӀинца обычно дуьйна секуларистский, светский олу цхьаболчара. Цара еш яц, нехан сий бехдичахьа, марехь зудчо я зуда ялон саго дуьйна сий бехдо-кх, тӀаккха царна обычно еш яц наказание. Кхетий вай? فرجم رسول الله за измену наказание ю исламе. Кхетий вай? А хӀинца за измену яц. Французский законехь яц, кхечу законашкахь яц, кхетий вай? فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده. Делан Элчано таӀзар дира, оха а дира-кх боху Ӏумар бин Хаттабас. فأخشى إن طال بالناس زمان أن يقول قائل, ша кхоьруш ма ву боху, хан йохалла наха аларна боху Ӏумарс: ما نجد الرجم في كتاب الله, Къуръан чохь тхуна карам ца до и таӀзар аьлла. И аларна кхоьруш ма ву ша боху Ӏумарс, хан йохалла царна бусалба нах бехачу хенахь. فيضلوا بترك, тӀаккха тиллур ма бу уьш боху, и дитар царна Делан некъах. فريضة, кхетий вай, بترك فريضة, Дала доссийна долу фарз цара кхочуш ца деш, боьрша сагана а, зудчунна а цара кхочуш ца деш, уьш тилбаларна кхоьруш ша боху. Цундела яржина-кх сектанаш шорта дуьйна. أنزلها الله, АллахӀа доссийна долу фарз ма ду иза, наследство муха ду дуьйна, зудчунна а, боьрша сагана дала дезаш, наследство ю-кх дуьйна. Наследство цхьаболчара, цхьадолу къаьмнашна юкъахь, по шариату йогӀуш йолу наследство дуьйна дӀаяккханкх. Зуда марехь дӀадогӀу цунна, дерриге хӀума дуьйна дӀадогӀу цунна, дош ма дац иза дуьйна. Дала тӀедиллина фарз ма ду иза. وإن الرجم, аьлла Делан Элчано, то есть Ӏумар бин Хаттабас аьлла ду шуна иза: وإن الرجم حق في كتاب الله تعالى على من زنى. Ражма бакъо ма ю и боху Дала Къуръан чу хьахийна йолу. فإن الرجم, и таӀзар ду и деш долу тӀулгаш тухуш, бакъо ю иза боху Дала, лекха волчу АллахӀа хьахийна долу, على من زنى, зина дина волчунна, إذا أحصن من الرجال والنساء, нагахь са марехь хилахь зуда, зуда ялийна валахь, стага хьалха чам баьккхина валахь, хьанал долчу кепара. إذا كانت البينة, нагахь са билгало ялахь цигахь. أو كان الحبل أو اعتراف. Я дуьйна доьзалхочух ял ялахь и зуда, я признание йина ялахь оцара, зина динчара. Хьуьлла МаӀиз ма-хиллара, ГӀамиди ма-хиллара, вай ма-аллара. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца: وعن عبادة, бехк ма биллаш, عن عبادة بن صامت قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла аьлла Ӏибадат бин Самит бохуш сахьабичо дийцина хьадис ду хӀара. ХӀара хьадис дийцинарг первый хьадис Бухари, Муслим дара шуна, Ӏумарс дийцина дерг дуй иза. Бухари, Муслим цӀена долуш долу хьадис ду шуна, лекхара степень хьадис ду шуна иза. ХӀинца Ӏибадат бин Самит дийцина долу хьадис, иза Муслимс дийцина хьадис ду. خذوا عني, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шегара хьаоьцийла аша аьлла. خذوا عني, шегара хьаоьцийла аша аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. البكر بالبكر. ЙоӀ стагана, йоӀ стагана боху. جلد مائة, جلد боху, гӀажмаш тоха, مائة, 100 гӀаж тоха, ونفي سنة, шаран ара ваккха боху. ХӀинца ара ца ваккха, Ӏумар волчу заман чохь цара уже тюрьмаш йолийна, ара ца ваккха, адам кхин а гал ца далийта. والثيب بالثيب, тӀаккха марехь хилларг или зуда ялийна верг а бохург ду-кх и ثيب аьлча. Кхетий вай? والثيب, стаг а, зуда а ду шуна цу юкъа доьдуш. ТӀаккха والثيب بالثيب جلد مائة, элира вай хьалха дуьйна, 100 гӀаж ю, والرجم, 100 гӀаж ю, тӀаккха также тӀулгаш ду боху тоха дезаш. Ай, тӀулгаш хьанна тухуш ду? Марехь хиллачарна тухуш ду, зуда ялийначарна тухуш ду тӀулгаш вуьйш хӀума. ТӀаккха иштта дуй хьуна хьадис ду я деана. 100 гӀаж зуда ялийна воцчунна тухуш ю шуна. Зуда ялийна воцчун, марехь хилла воцчун. нахана юккъехь нахала воккху ду. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца, الضابط الثاني, элира вай, حد الزنا رجم للمحصن وجلد 100, 100 гӀаж тухуш ю, وتغريب عام للبكر, 100 гӀаж тухуш ю, хьанна тухуш ю и 100 гӀаж? КӀант сагана, йоӀ сагана, шарахь махках воккхуш а ву кхин. وجلد 50 للرقيق. Иштта جلد 50, 50, 50 гӀаж туху оцу ракъикъана, лай йолуш зудчун, лай волуш сагана. 50 олу цунах. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца, قوله تعالى, доводе луш ю и матнанна: فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. فإن أتين بفاحشة, нагахь санна и лайш беш буй, цара бехк ма биллалаш, цкъа хьалха дуьйгӀина, иза йоӀ саг, кӀант саг, церан дерг далийр ду довод. الزانية والزاني аьлла АллахӀа Къуръан чу аят далийна-кх. Зина дина зуда аьлла хьалха яьккхина, обычно зина дукхахдерг даржош берш зударий болу дера, والزاني, тӀаккха боьрша саг аьлла, цунна тӀаьхьахӀоьттина. То есть следом далийна Дала. فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Иза хӀоранна цу шинна 100 гӀаж тоха аьлла АллахӀа Къуръан чохь. ТӀаккха и аят Суратун Нур чохь далийна ду, шолгӀа аят ду шуна иза. Юха, عن زيد بن خالد الجهني, далийна хьадис да: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر في من زنى ولم يحصن جلد 100 وتغريب عام. Цо аьлла, шена хезара Делан Элчано олуш боху, оцу Зайд бин Халид Жуханис. Делан Элчано омра дира-кх зина дина волчунна, ولم يحصن. Зина дина цо, однако, дуьйгӀу марехь хилла яц, я дуьйгӀу зуда ялийна вац. جلد 100, 100 гӀаж йогӀу цуьнан, шарахь чувалар догӀу боху. Хьалха махках воккхуш хилла. Ӏумар волчу заманчохь тюрьмаш йина адам алсамдалар царна, тӀаккха махках ваккхар ца хуьлу-кх цунах дуьйгӀу. Махка хӀунда воккхуш ву? Юрт цӀанъеш дуьйгӀу, мохк цӀанбеш. Ад-далил хӀинца элира вай, лайна мел йогӀуш ю аьлла. Лай йолу зуда, лай волуш волу стагана. قوله تعالى, лекхана волчу АллахӀан дош ду, Сурат Ниса чохь, 25-й аят ду шуна, 25-гӀа аят. فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. Нагахь санна оцу лайшах болуш болу тегариша, зударишаха, цара зина дахь боху, فإن أتين, зудариш аьлла хьалха балийна, уггаре хьалха. Зударий бан хӀунда балийна? Зударшкара дукха долу дера и хӀума. Зуда Ӏехае атта йолу дера иза. Зуда, цундела махьрам воцуш гена йолуьйтуш яц. Махьрам болчара, къонахий болчара шайн ма хуьллу шайн зударий ларбо. بارك الله فيكم. ТӀаккха делахь тӀеман хьолангахь кхин хьал ду, тӀом боьдучехьа кхин хьал ду шуна, исключение ю шуна. فإن أتين بفاحشة, тӀеман юккъе буьгур ма бац и зударий дуьйгӀу. Бомбаш кӀел буьгур ма бац и зударий. فإن أتين بفاحشة, нагахь санна зударш боьхалло яхь, فعليهن, царна тӀехь хӀун ду боху, лайш болу зударий, лайш болу тегарий, نصف ما على المحصنات, мухьсан болуш болу нах буй, мухьсан болуш болу тегарий, зударий, царна долуш долчух ах ду боху. Боьрша стагана 100 гӀаж йохари, зудчун 100 гӀаж йохари, царна хӀинца 50 гӀаж йоху. 50 гӀаж йоху. من العذاب, Ӏазапах дуьнен чохь деш долу. Цара доккха дина дера. ТӀаккха, وعن أبي هريرة, далийна хьадис ду-кх иштта Зайд бин Халидга, قال, цу шиммо элира-кх: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, хаьттара боху Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم, عن الأمة, аматах лаьцна хаьттина-кх, إذا زنت ولم تحصن. Нагахь санна и амат юй иза, оцу амато зина динехь, ну, марехь хилла яц-кх иза. И амат мила ю? Лай ю-кх иза. Ну, марехь хилла яц иза. Цо зина динехь, فقال: إذا زنت الأمة فاجلدوها. Нагахь санна зина дехь оцу лай йолуш зудчо, гӀажмаш тоха цунна аьлла Делан Элчано, 50 гӀаж йоху цунна. ثم إن زنت فاجلدوها. Юха цо зина дахь, юха гӀажмаш тоха цунна аьлла. ثم إن زنت, нагахь санна лай йолуш зудчо юха зина дахь, юха гӀажмаш тоха аьлла. ثم إن زنت فبيعوها. ТӀаккха цо юха зина дахь, юхкийлаш иза аьлла Делан Элчано. ولو بظفير, чӀаба юй, косичка, цуьнан дуьхьал даже дуй хьуна дӀаюхкийлаш аьлла. ХӀунда аьлча хьашт доцуш дуй хьуна, сийсазло еш лай йолу дера. Гуш дуй шу, массаза аьлла цо. إذا زنت المرأة فاجلدوها, цхьа оза аьлли, шозлагӀа. ثم إن زنت فاجلدوها, шозлагӀа аьлли, ثم إن زنت فاجلدوها, кхозлагӀа цо зина дехь, юха гӀажмаш тоха аьлли, тӀаккха доьалгӀа, ثم إن زنت, тӀаккха йохка аьлла цо. Кхетий вай? قال имам Ибн Къудамас, хӀара хьадис далийнарг, уггаре хьалха Бухари, Муслимс далийна хьадис ду шуна иза, иза косичкан дуьхьал мукъане дӀайохкий, шайн сий лардеш ду. Шайн кертара мах яккхий, кертара араяккхий, араяккха боху ду, и санна болу нах ду хьуна, Дала лардойла вай, лай хьуна, зуда ю иза. قال ابن قدامة аьлла, وجملة, جملة общем ду хьуна, أن حد العبد, оцу лайн ду хьуна хьад, наказание хӀун ю, والأمة лай йолуш зудчунна 50 جلدة. ТӀаккха 50 ду хьуна جلد юкъа тухуш, гӀажмаш юкъа тухуш. بكرين كانا أو ثيبين في قول أكثر الفقهاء. И шиъ хуьлийла баха, и шиъ хуьлийла, بكرين, йоӀ саг, кӀант саг хуьлийла и шиъ, я ду хьуна марехь хилла, я зуда ялийна хуьлийла и шиъ. في قول أكثر الفقهاء, дукха болу Ӏеламнахана гергахь ду шуна иза баха. منهم, и аьлларш муьлш бу дукха болу Ӏеламнах хьааьлла. Ӏумарс аьлла шуна иза. Ӏумар. Гуш дуй шуна, Ӏумар бин Хаттаб Ӏелам саг ву. Ӏеламнах гӀиттуш хилла хьалха цхьана хенахь ду хьуна паччахьаш бусалба нах шайна. وعلي, Ӏелас а, وابن مسعود-с а, والحسن-с а, кхетий вай, ва Хьасанул Басри ву шуна, والنخعي-с а, ومالك, ИбрахӀим НахӀи ву шуна, ва имам Малик ву шуна, имам АвзаӀи ву шуна, имам Абу Хьанифа ву шуна, имам ШафиӀи, والبتي ву шуна, والعنبري ву шуна, иштта МугӀни чохь далийна ду Ибн Къудамас. ТӀаккха шолгӀа дакъана чу даха вай, хӀара ши листок сов ду, шуна лаахь кху тӀехь совцур ду вай, тӀаккха хеттарш жопаш лур ду вай, важа ши листок сов ду, хӀокхула дукха ду иза. Кхетий вай? Почти 30 минут ду хьуна хан ю вай, уже яхана, дӀаяхана. Амма ша хьудудаш дуй, хьудудаш дац иза, бехк ма биллаш, бисмилла. Алхьамдулиллах. И хьаднаш каффарат ду шуна ша. Каффара бохург ду искупление, цӀанвеш къиношах бохург ду шуна иза. Кхетий вай? Эца МаӀиза тӀе а вахана ша цӀанве ма аьллий цо. Кхетий вай? И признание йина цӀанвала лууш верг варий, цо признание йина цӀанвала лууш верг цӀанван йиш йолуш ву, цуьнан неӀалт кхайкхадан йиш яц. Кхетий вай? Цуьнан Ӏиттарш ян йиш яц. Кхетий вай? И тоба деш ву и саг ду хьуна. И тоба деш ву, ван признание еш ву и саг ду хьуна, и цо къа латийнера бохуша, дӀадаханчу хенахь латийна къа ма ду иза. ХӀинца тоба дина цӀана ма велла иза. ХӀинца шена таӀзар де боху цо Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а вахана, кхетий вай? И хьалха дӀадахана долу къа АллахӀа гечдеш ду. Амма тахана бу цхьаболу нах дуй хьуна, хьалха летийна къинош дуй, цхьана хенахь летийна долу къинош ду наха. Нехан хьакъ далахь, и нехан хьакъ дӀадала дезаш ду. Ша дуьненга нагахь санна нехан сий тӀе кхевдинехь саг дуй хьуна, нехан сий тӀе кхевдинехь, хьенех-минех зина дина аьлла, нахана юккъехь цо дийцинехь, оцу нахана юккъе а ваьлла ала деза цо: аса хьашт доцург дара дийцина оцу сагана тӀехь, оцу зудчунна тӀехь зина дина аьлла. Ас дехар до шуьга, хӀай нах, суна къинтӀера довлаш, ас доцург дийцира оцу зудчунна тӀехь, я доцург дийцира оцу сагана тӀехь аьлла. Уьш къинтӀера ца боху цо, и нах а, и зина дина аьлла, и нах а къинтӀера ца бахахь, вижа каш ма дац цуьнан, дац. ТаӀзар хир ма ду цуьнан цу каш чохь, тӀаккха жоьжахати чохь кхин а таӀзар хир ду оцу сагана. И нах къинтӀера бовлалц. ТӀаккха тахана мел атта ду вай нахана юккъехь лелуша, перекрёстке охьа а ховший или дӀа а гӀоьттий дуй хьуна, хьенех-минех нахаца лелаш ю, или цхьа оьзда йоцуш юбка йоьхна ю иза, оьзда доцуш дугӀар тӀе доьхна ю цхьа нехан зуда. Я дуй хьуна хьиджаб йоьхна яц кхин эр ду-кх вай доцца дийцича. Аса нехан зудчунна деӀахаш тӀехь цӀанйо-кх церан до такой степени дӀа а гӀоттий, баккхий нах хир бу хьуна, кегий нах хир бу хьуна, гӀуллакх ма дац и хӀумаш дийца, нахаца лелаш ю олуш. Атта ма олу и хӀума вай нахана юккъехь. Я сагана нахаца лелаш волу атта ма олу вай наха и хӀума. ТӀаккха и боьхалла, и доккха къа ду иза. Шаьш латуш дерг доккха къа дуй ца хууша, муха доккха къа ду аьлча, Делан Элчано аьлла-кх, السبع الموبقات аьлла. Муха, хьан юккъе Делан Элчано далийна, муьлха къинош юккъе далийна иза? ТӀаккха Делаца накъост вар, тӀаккха дун колдовство, таг вер а, кхетий вай, таг вер а, боберийн рицкъ даар а, риба даар а, юха дуй хьуна тӀемах вадар а, тӀемах вадар а, дезертир валар, инзаре даккхий къинош ду иза. السبع الموبقات. Ай, губительный олу цунах. ТӀаккха اجتنبوا السبع الموبقات аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВорхӀалгӀа дерг قذف المحصنات аьлла Делан Элчано. И ворхӀалгӀа къинах ду иза. Оцу инзаре даккхий долуш долчу къинош юкъа дуьйцуш ду, оцу керстаналлий хьахийна долу. Цул тӀаьхьа колдовство аьлла хьахийна долу. Кхечу версингехь зина аьлла хьахийна оцу чохь. Кхетий вай? ХӀинца дика ду, и ворхӀ къа юккъехь дуй хьуна, и зудчун доцург алар дукхаберш, дукхадерг олуш дерг хьанна олуш ду, зударшна олуш ду. Ну, церан гӀуллакх дац зударшна шайна и алийта. Зударшна гӀуллакх дац шайна и алийта. Оьзда тӀе хӀума йо еза зударша. Иштта зударш дуй хьуна оьзда нахаца цхьаьна хила еза иза. Оьзда зударшца цхьаьна хила еза. Кхетий вай? ГӀо подружкаш буй, уьш хилийта ца беза. КӀентарш а хилийта ца беза шайн уллехь гӀо нах. ГӀо накъостий лаца ца беза царна шайн хӀума эр доцуш. Ларбан беза церан нехан маттанаш дуй, нехан багош дуй, ларъе еза церан. Нахаца цхьаьна, гӀо нахаца цхьаьна лелаш хаза дӀатарло, цундела ала буьйло цхьаберш. Амма, может быть, лор ю и царна, лечение ехана ю иза. Кхетий вай? Лечение бахана бу уьш, может быть, цига. Цхьана агӀо цхьаьна гина-кх уьш. Я дуй хьуна цхьа рицкъ хьаэца бахана бу, может быть, цхьа разный хӀума хуьлу-кх дуй хьуна. Делахь доттагӀий лаца йиш ма яц и санна болчу нахах. И даккхий къинош летош болу наха накъостий лаца йиш ма яц. Кхетий вай? И даккхий къинош летош болу нах тешаме ца хуьлу. ТӀаккха хӀун хуьлу царах, тӀаьххьара шаьш кӀелхьара бахархьама, хӀинца нахана доцург тӀехь кхуллу-кх саго ваха а воьдий. ТӀаккха цул доккха хӀун ду аьлча, стагана зина дина а, стаг зина деш ву алий, зуда зина деш ю алар, даккхий къиношах ду-кх иза. Мухьсанаташ зударий, женственного рода хӀунда яздина, Делан Элчано хӀунда далийна хьадиса, женского рода хӀунда яьлла мухьсанат аьлла, дукха дерг зударшна олу де элира вай. Боьрша нахана олий, олу де боьрша нахана. А боьрша стагана алара, керста стагана тӀе болх беш ву иза аьлла. Керста нахана тӀе болх беш ву иза аьлла. Да, болх беш хуьлу керста нахана, напрямую тӀе болх беш хуьлу, косвенно беш хуьлу. Но жима обвинение ма яц и ешшиг. Цхьаволчо шен багана царна дуй хьуна, бусалба нахана дуьхьал керста нахана чӀогӀа гӀо до-кх. Шен Ӏовдалалла царна, бале волу-кх и бусалба нахана. Мотт бетташ, интернет чу вахуй, телевиденеш чу вахуй, журналисташка мотт бетташ, дуьненан стукачаш ма бай, журналисташ, корреспонденташ дуй хьуна. Цхьаберш бу-кх. И харц а доьхуш, и роликаш хеда а еш, преподнести йо-кх цара дуьненна. ТӀаккха и самавала ямарт волуш саг бусалба нахана тешаме ма вац. И даккхий къиношаха къа долуш волу саг ву и саг. Бусалба нахана тӀехьа зина дина алар, я дуй хьуна бусалба нахана, и бусалба нахана ямарт ву аьлла цӀе тиллар. ТӀаккха и самавала ямарт саг кхин хир ма вац, дуьненна кхайкхош волу саг. Дуьненна кхайкхош волу бусалба саг ямарт ву бохуш. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, Дала мукъалахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Цундела вай къинош къайладаха деза вай, амма ша гучахь къалатина волу саг вуй, цо тоба дан деза гучахь, массарна кхайкха деш, гӀазкхи маттахь дийцина гӀазкхи маттахь, ша телефон дӀатоьхначаьрга цига дӀа а тухуш, журналисташка дийцина журналисташка дуьйцуш, шен меттиг цо цӀан ца йой, шен са цӀан ца дой, валлахӀи, биллахӀи боху, боккха дуй бу-кх, Далла хьалха вижа каш ма дац оцу стагана.